Milline on sinu hinge päris olemus, kui sul on vähitõusumärk? Tere, armsad kuulajad! Minu nimi on Margot, olen intuitiivne astroloog ja astroloogia õpetaja. Kuula ära kindlasti ka sissejuhatav video tõusumärkide kohta. Aga vähitõusumärgis siis. Vähitõusumärk peidab endas väga tundlikku hinge, kes on jäänud ilma hingerahust. See on selline hing, kes tunneb väga sügavalt, mäletab väga sügavalt ja kannab endas väga sügavat emotsionaalset minevikku. Intuitiivse astroloogia järgi võib vähitõusumärk viidata sellisele hingele, kes on kinni jäänud mingitesse vanadesse tunnetesse, mälestustesse, kaotustesse ning emotsionaalsesse valusse. Igal juhul ei ole olnud tal ka hingerahu. Ja see hing elab rohkem minevikus kui olevikus. Need inimesed võivad kanda endas väga sügavat igatsust millegi või kellegi järele, mida ei ole võimalik enam kuidagi tagasi saada või mida ei ole võimalik enam lihtsalt kuidagi saada. Ja see võib olla igatsus ema armastuse järele. Vähi energia on seotud tundemaailmaga ja alateadvusega. Loomulikult ka tõusumärk iseenesest kirjeldab juba meie alateadlikku poolt. Ja kui nüüd see energia muutub liiga raskeks, võib inimene hakata nii-öelda oma emotsioonidesse uppuma. Kuna tegemist on äärmiselt tundliku hingega, sellise instinktiivse hingega, siis ta on väga haavatav igasugustele välistele energiatele, ka kõige peenematele energiatele. Isegi väga väikesed olukorrad, rääkimata siis juba konfliktidest, võivad temas käivitada suuri sisemisi laineid. Ja inimene võibki tunda reaalselt, et ta upub oma tunnetesse ära või et ta ei suuda lasta minevikust lahti. Ja ta kannatab pidevalt mingisuguste nähtamatute emotsionaalsete raskuste all. Vähitõusumärgiga inimene otsib alguses, vähemalt siin teel olles, selle elu alguses turvatunnet. Seda, mida ta ei ole saanud, tal ei ole seda olnud. Ta otsib lähedust, ta otsib emotsionaalset kaitset, millest ta on oma varasemates kogemustes ilma jäänud. Ja kui me ei teadvusta seda alateadlikku kohta, siis hakkab see välja nägema selles elus selliselt, et inimene võib klammerduda, sattuda emotsionaalselt sõltuvusse, näiteks sõltuvussuhetesse, siis ta võib ennast haletseda, võib oodata, et keegi päästaks ta ära. Esoteerilises võtmes kannab see hing sellist kogemust, et mind on hüljatud ja mind hüljatakse. Ehk siis ka seetõttu võib inimene kinni jääda halbadesse suhetesse, emotsionaalsetesse mustritesse ja kõikvõimalikesse hirmudesse. Samas need inimesed tunduvad sageli väliselt väga rahulikud ja hoolitsevad, kuid sisemuses käib neil väga suur ja pidev emotsionaalne kõikumine. Vähitõusumärgi üks suurimaid väljakutseid on õppida oma emotsioone juhtima, ehk mitte ära uppuda sinna oma tunnetesse, vaid õppida neid teadlikult juhtima. Ja selle hinge õppetund ei seisne ka mineviku kinnijäämises ega pidevas kannatamises, vaid emotsionaalse tugevuse kasvatamises, leidmises ja sisemise turvatunde kasvatamises.
Kui vähi tõusumärgiga inimene hakkab vabastama kõiki oma vanu kiindumusi, tundeid, emotsionaalseid sidemeid ja lõpetab enda defineerimise läbi mineviku valu, siis hakkab selles inimeses avalduma selle märgi kõrgem potentsiaal. Ja sellisest hingest võib saada väga sügav hoidja, intuitiivne tunnetaja, emotsionaalne tervendaja. Selline inimene, kes loob teistele turvatunnet ning ta kannab sealjuures kõrget empaatiat ja sisemist tarkust. Sest vähi tõusumärgiga hinge õppetund ja tema tugevus ei seisne tundlikkuse peitmises, vaid vastupidi. Õppetund seisneb selles, et jääda avatuks ilma iseennast kaotamata. Ja samuti selle hinge üks suurim õppetund võib olla mõistmine, et see turvatunne ei sünni teiste kaudu, vaid see tuleb iseenda seest. Sellised mõtted sulle vähitõusumärgi kohta. Kui sulle video meeldis, pane like, telli kanal, olen sulle äärmiselt tänulik. Ja näeme juba järgmises videos.